ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Otter Studios. Omwando. Nyakundi bwante bono omokundi roche omochie oyo babwatanete mpaka maate iga iga ninki bono aye bono ogochaka koborera inse iga iga nyakundi nigo erarande iga iga. Bono nonye na egeita ngaikere gose. Egeita kerokio kore abwo bono Ase nabo ndaborie ndagotebi omochie. aa nabo ndagotebi nonye nagotebi omochie omong'ao bono aye rigereria iga iga inche nagoikire gose ni gose okwane gwantere ningorere. Iga bono aye inche bono egento orakore ne chiane ngende. We sawa tiga buna ng'ike nkoe. Mbwate besa nobwate chinse. Aah, bono egento ogokora, akeiyo tingotwara gose okore naki, ntomere ebochi la biashara. Ntaragofulizera bono nabwate cash. Omobere bwensi pi baba nao omfulisere. Gaki yaani oroche omobere oyio ore obwate chibesa, mobere tari chibesa. Emebere nero baba okoreria okorete ekobora besa. Aya. Account yabo. 11 300 32 70. 32 70. Okay. Oche. Sawa. Confirm. Moratong'aina aa onyore nkonyora ntomere nonye Ati message ngo naende. reverse bono bono nyambili na egento kia oko reverse. Bono nabo oko reverse. Nonye Nanyore. abanto mbayo gaki ekenyoro eke Bono iga aye. bono. Tiga nkore naki, asante nanyorire. Asante. Tiga ngende. Bono aye nabo nabo okoboreria eh. Mbuyande. Karabutorange esimi. Kai, kai, kai. Ero iga. Tebango. Mbuya ore? Mbuyande. Eh. Mm. Naki okorokwa? Bitengo. Narenge korigia onyakundi no nonyare komanya ngai naikire inse iga bono timanyeti. Iga ninkore baba, iga ninkore, onyakundi bono ekenyoro eke, iga nore. Eeh, nabo okorora na abana enchera bagogete bakorwa roche iga, omogoko tori igaa, eh very nice. Onyakundi, nimbwate haraka lakini bono timbwati haraka. Nari ritang'ani riagocha? Okay, very nice. Bono onye kundi, ti ndoche ng'a nteme kogotebereria orabase gosira, naende nabwate haraka lakini bono timbwati naende haraka ende yonsi, nabo nkorakonywa. Naende okay nkonye ntete koharakisha ng'ende alafu. Naki ogoseka buya iga baba? Nagoseka korokwo ntomanyete. Eh, very nice. Bono rende nabo ogontang'ana enchera, nainche nabo ngokworokia korwa magega nkaitwa gochia. Bono inche ngogotang'ana so lakini ngochia. Eh, genda ngochia abwo. Inche rende. Eh, eh. Gogocha gose nomanya. Naki tobwo? Siba siba. Naki Bato tari boro ya. Eki Kwanere eki. Naki to. Ndekoro. Rokae ni kero gento kero Lakini ni mato koro ke kera tari boro ai. Ndagira twari ne ya buga tari kende giko. Siba macha mankanyi. Sumeri. Ah, tari sukuma, tiga gotambire sukuma. Kanyi wano ko nyuro. Saa tano. Madam. Ay, madam. Igo nabo kwamwaiga Inki nabo? Obo story obo nkonya koigwa mara town mara chilodging mara sijui arari igo namaene. Ah, tiga. Aye tobwati bosoko baba. Tiga baba naikire. Omochino. Hey. Waika. Eh, Arari. tebia. Mwoyo ndiga. Eh. Iga mwoyo ndi. Make omae buna ng'anchete oyondi. Yaani igwete buya yaani. Tobwati gosatera mokungu oyo nomaete ng'a omokungu naro orenge omochie oyo. Nomaete omokungu naro orenge omochie oyo. Bono aye bono Ayo aya nki ni obwate. Omanye omokungu orenge aa. Eh. In fact aye onga gose onga muna ekeburugo gochia ase esuguri by the way. Aya aya aya. Omokungu oyo arenge buya, bwebegete buya. Bono aye ekiarere ekia ogwachire nakio ng'a bono aye gwaikire. Iga tokobera baba, aa tokobera. Oyo ndi oyomo enchera akobasana abanto. Ogwakire bono, okomorire. Oyondi ang'ake. Birore ebio obegete baba Oyondi bigo twanchane to. tiga. Inki? Kiagosekera? Okorete ki? Aki toirorera bokorete ki? Kwanza nimboria. Nchera nkobaya. Kere kiao kere buya. Mapeme tikana nkobere siga. Oyondi. Oyondi omongera gose kore gwa yani note nene ira. Akosaria obogima bwao naende bagokera otamani ng'a mino okoirana. Okorera. Kwarokora. Naende inche nimbanchete bonsi mpaka baba Ah, ninkwanchete. Inche tintagete ong'anche. In fact ase bono yankwangete goika ase eng'encho etabia yao nabwete ng'a omwalimu ore kumbe obongo bwao mbore ng'ai na mwalimu by the way. Lakini tianga tabiga oratiga otaraenda are. Mapema eye timaete ase nechiankwara osibe ase nechiao ase ninki oteba gokora. Imoki iga chira nyomba baba soka. Ase eng'encho okomorwa ogocha komorwa oyonde tari monto okwebereria oyonde tamaeti bwanchani oyonde tamaeti nki efamiri oyonde tamaeti nki okorenda omokungu tiangotebia. Ogo buna korwa ogocha kobuna amagoro ekieni igo ogochi gotwara. Ao. Timaeti naki timaeti naki yaani in fact timaeti naki ndakweresa ounderstand naki nochara amaye mbwate eye. Eye. Naye tindaeti pore chiao inche nachire ngokonye. Ase namotando charabosia amabati naende chake gotwa. Arakora korusia. Igo mbuya bono, egento kiandusiri para. Omonto na ecustomer nere yachete ekareta ensa eria nakoreterete riria I think yarenge chiwiki ibere chiaerire. Eri ense eri nyamepira. Onchandire aye neba ye emepira nere eywo neyaye onchandire. Bono chinsasa gaki nainwe ensasa mbono yagatigete gotumeka. Bono naki Bono tware inche- gokora ache mo- mo- moborie ribori erio ase eng'encho nensa yaye. Aye Bono nase arache kwe- okorigereria gose ne ecustomer okoroseria ensa. Omotebi, okay, maragoba nko nkoirana nkonyereta ande. Naende tebeti tekoba erio nonye spare parts chiaye nchiyo. Sawa, egekone nacha koyia endoo nere natigete nyomba, yogosiberia chinyeni nere naiba, nero ntete koyia iga naende ntoke maata. Aye, iga ntungire esete gogotebia. Naende ogete serious. Ninde serious kera rituko. Kera igwa. Mama. Toisaransa. Bono gaki monto tacha nonya nkemambia ah. Mama naki? Mama omaete, amang'ana arenge ngotebie. Okay. Esara oyo, oyo mokao. Okay, tinkure abanto baigwe, sawa. Gaki, gaki, gaki. Nyumbani. In fact, yaani onye amatuko nare ngochia koba omuya, ase eng'encho, ai, tiga tiga ndake amaguta. Yaya, ekio omaete, obosoku, omo in fact omokungu oyo na omong'aini, bono naende narora omokungu oyo na omong'aini. Yaye namanyire aye yaani yaani aah yaani in fact tiga ng'ende bono iga, mobori nkegete koria, moroseri, naende moroseri buya in fact bono nyaye mpare abwo nabo nkorapungusa ase nini, lakini onye komoretera ama amatunda iga moretere omanyete neri agocha oratware omonto chinsa chinde nere akonya kong'ira natigire bono. Mwana kera oche Eh, eh. Mama. Ah, bore nacha, nacha na narakobesia bono oyo ntesabiri tagokora mama, bono gaki korwa ninche nakorete na rero naende nkore. Bono ninche gosibia ebinto bia lunch, ekero ere arare, eh lakini smart. Eh, mama kwani wachete igoro korosia etuki? Mama, omanyete amang'ana aria nacha gogotebia, omanyete tiga noroche sokoro? Bono nonye ntorakwana mono. Mama, sokoro, eh sokoro taiyo. Omwando. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. Abakoreri emeremo b'eserekari nigo bachiikirwe base goikerana ase emechango ende yonsi ogochika korwa ase omorai bw'ense William Samoei Ruto. Omorero ekebemberi nigo obwate anse ensemo ya Kebiriga abwo ase chigari chi'ekaunti ya Nyamira chianyorwa goikerana eri konyara korimia omorero oyio. Provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday 7th July 2024. Okoboorigwa nigo kwarure korwa ase ebiombe bikoigerera oboene bw'abanyabanto koeneke buna eserekari nkorwa ere oborendi bwa isano rituko ria Sabasaba. Omwando. Mama, igoro ekero nare gotirimboka gochia paara, kwenda koiyia esabuni, nanyorete omonyagitari osokoro, akang'ee eripoti yaye, nang'ete eripoti yaye, eh, sokoro tagokora tagoika motienyi ikomi na rimo, tagoika. Gwatebirie onde aning'ana erio? Yaya egento ekio tindatebia onde bwensi, noo nsabiri omonto tindamotebia. Tomotebia. Yaya tindatebia onde bwensi, nabo nkirete iga nateba rero, naki namotigera akore ebinto biaye gochia moino iga aria, inche ndagotebia. Nkai eripoti eyio ere? Noere nyegachete naenda na nagachete eroom yane. Nyakonyerete. Ting'ana. Nyakonyerete. Amasago gokwanera onde taiyo onde bwensi. Omanyete aye ninkwegene tongesabirie. Alafu mama, amariogo aria rende ase okorutwa okwenda omogorire. Kwenda ande komorigeria. Naende atebete, aigwete kori ritoke, omosori, alafu ntobeka mafuta. Tokomoboroseria rende. Ritoke ngairire. Oigwa? Nki ango? Ng'aki mbuya ore? Mbuya. Eh. Nabo ndoche more na nyakoga? Eh, noo tore na mama. Eh. Nacha ko korara ang'e noo ntwenti nchi kogora amandasi omanyete rari nanywa echae igo. Twenty yane enyaroka enene igwete ire twenty. Gwatebia mama omino okoa mia mbili. Bono mama ogonse toteti nsabe nonya na ebesa. Aya imoka. Eke nekerogo kie chei. Enda Bono okonyesabirie egasi. Enda okonyesabirie egasi. Tokari. Ng'aki akonya kweruta igo. Aya tigana nere. Ana omanyete chieti obantigere mbakini boronge bono. Buya bare. Eh. Bare bare buya. Ng'aki ore? Ng'aki ende. Naende. Eh, nkwani naye gatato. Ekwa Misiri. Gaki nonsirereti. Maete ntaiyo iga omochie oyo ore bobe, lakini Amaene. niko naye Omanyete gochia naye kwagata enkoro boka. yane. Amaene. Ee, Eh. bono gotenenete tweka babere. Mm. Tigana ne chinyomba echi chinde chindoso. Aye naende ntaete, omanyete onye nokoboa, ntaete inche inche nkorigereria akagingo ake iga, ninkorengereria, tintaeti gwaterania inse Ndiga. yes, nkorengereria sana. Nimaete, nimaete ntwanchaine. Torochi bono nkone gwe prepare na obosabi bwakorirwa, endagera eye yane keira. Ng'o bono rero ogosiberia chianga bono? Inche na omonto omong'aini. Eh, agatantanu nkare iga akonya konya kombwati bwati, bono rende, omanyete egento nkere ng'aki use and misuse. Bono goika okonye omonto okonya gwe eh, Omotumeka buya. Bono tiga araransiberie nere chianga. Ara agasoti soti iga lakini nkweboka bobe bare. Naki ore? Mbuya aye ekero ya Eh. koigure kende. Gento ki ekio? Togokwana mono. Gento ki ekio? Omwaka akoenda aria. Akoenda aria. Oroboti oro. Eh. Kwana ari nyaroka yane ekong'eresa. Nyaroka eye. Kwarora atantangire iga atantaire. Ndi oroboti rwaretwa ore. Ng'a nigo naetwe risaka riria omonyagitari omogaka oria. Omanyete omwana one ebayoka, onde naro omanyete? Otebi taratebia onde, ekiagera takoratebia kwanza. Abwo mbuya. Ndoche ng'aki togokora nonya na oboremo taratwatera, kende nkeiyo atoete. Abwo gose oboremo, abwo nondengereria. Omanyete buna omomura omonene, inche mbwenerete ng'atere, ndengererie gose ning'atere noe noe ebirenta Emechando na eye moino. Naye ndore gose omanyete naki buna goteba ndore naye gose nko-understand. Tabobokana. Chorore ngotebi. Mm? Mm? Naki Weka ngwancherete. hapa, weka hapa. Bono iga aye. Nachire iga. Eh. Bono ndoche. Eh. Buya egento omanyete ebinto biago bipangete mapema. Kabisa. Mm. Otter Studios. Omwando. Odia. Karibu. Naki ore madam? Mbuyande. Mbuya. Nakomanya bono gose nakobwekani. Nabo orambwekanie maa. Ndoche kini eke nkeri kegeni lakini nabo okong'inyoria. Eh. Ngoroku Mauti. Mauti. Inche noyo makori o Grace Kamata. Oh, ah, kwani orema? Nachete moisonde. Eh. Eyo nateba tiga nache amakwani eh, lakini enyaroka nere ngorigi tuomerente nero igoro para. Inche nimbwate enyaroka Nkamorora rende kagocha okorigia. gocha Eh. tagete kong'a nonya ne enamba. Bono nare ogosaba nomonangeria buna kare nyomba nkwane nere. Karatiga nkore ng'understand egento eke. Enyaroka nere okorigia. Eh. Yachete gocha. Eh. Ekagotebia mwane yacha. Egantebia mwabo noga iga, inche emorigire ero. Ebiasara oyio nyaroka ki? Akanyaroka kenge agake iga, karabuka. Naki gwateba amarorokano? Nyaroka iga ere tari momwamu, tari morabu, yaani are gati gati. Akagotebia noamanyete aa? Ee. Oo, bono nki okomorigeria? Amang'ana naria tware gokwana nere igoro nkwane nere, buna ere tingosoma. Ee, campus Akagotebia morigani. Timbanchi kogenda Nairobi gosoma. Nateba turakwana. Ekero kwandigereria iga kwarora ng'a ntore buna omogotu oyo, inche nere nomanya. Aye bono nabo nkomaete aya. Ekero okorigania na omoiseke, kwarigereria omonto okora okorachungusa igoro ya omoiseke oyio, timotugeti nyomba, kwaigure? Naende egento gia kabere nabuga ng'a amang'ana nare mware gokwana naye esukuru, lakini ekero ogontebia ng'a amang'ana nare mware gokwana naende oo Yaya pole. okorete baka chitukio ng'a ng'a Nairobi Omanyete kwarwa, abanto oboke ba Nairobi bagogo nabo otigare togo Nairobi, nabo kwaigure? togochi twabaiga. Madam. Ay, madam. Igo nabo kwamua iga. Obostori obo nkonya koigwa mara town mara chilodging mara sijui arari igo namaene. Aye tobwati bosooku baba? Hey! Gwaika arari mwoyo ndi iga iga mwoyo ndi. Tobwati gesatero mokungu oyo nomaete ng'a omokungu naro orenge omochie oyo? Nomaete omokungu naro orenge omochie oyo? Bono aye bono ekieni ki obwate? Omanye omokungu orenge aa. In fact aye onga gose onga buna ekeburugo gochia ase esuguri by the way. Omokungu oyio arenge buya, bwebegete buya, bono aye ekiarero ekio kiago gwachire nakio ng'a bono aye gwaikire, igaa tokobera baba, aa tokobera. Oyio onde oyomo enchera akobasana abanto, ogwakire bono, okomorire. Biraro ebio obegete baba mbigotoka. Mokorete ki? Gaki toirorera, mokorete ki? Bwanchani mbuya, inche nare kobaaya, noroche buna ekiina ekiao kere buya iga, mapema eye, tiga nantobere esegi. Oyondi tari monto okobera, oyondi nomonto oragosaria obogima bwao yaani buna oteneine iga, agosaria obogima bwao naende bagokera otamaneti ng'a mino okoirana, ogokorera. Rituko arokora. Naende inche nimbanchete bonsi, mpaka aye baba ninkwanchete. Inche tintageti ong'anche, in fact ase bono yankwangete bobe ase eng'encho etabia yao nabwete ng'a nomwalimu ore kumbe obongo bwao mbore ng'ai na mwalimu by the way. Lakini tiga ngotebi iga, oratiga, otaraenda are. Gwateba emiaka ntwenti ore? Ee, ntwenti inde. Twenti omerete mpaka chinderu? Omanyete ebinto tokoria Nairobi aria ne mbinga Iga buna ebinto ebi mokoria Nairobi ebi mbibwekaini ebi abanto bakoria, eh mpaka chituki oteneneti iga buna ekerongo. Nabo togochi twaba iga Nairobi. Nabo mogochi mwaba iga? Torochi nonya na obwasi. Nkwere ase buya buya omochi bwacha. Aye tintebia. Inche taigete gontebia omochi Ntara norori. inche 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 ntaragotandika. Inche buna nti aye ntaragotandika. Nkwere ase omochi ogwatacha narari? Yaya tintebiri. Yaani tiga ngotebie iga bwororo. Oyonde amochani aru korwa rogoro abwo, akonyore iga, togwancherana. Lakini tinakora magoso. Torakora magoso? Magoso ki nakore? Naende obochinga obwo bokogenderera ama, nkobatandika ande aye nere. Nkobaita nkobaita bororose. Kwaigure? Boriria obwo tinteti korora amang'ana, naende ekero okomori koranera ebiasara biaino amakori nare. Naigure pole. Kwaigure? Karusa arende ki naende oganyete iga iga? Ndi Yaani bwate igo abasani. ntoba abasani na abanto ebinyoro ebi. Tori koigwa baye. Yaani ah, anto okomorangeria rende nagotebia inche ning'o? Karusa iga genda. Morangeria agotebia inche ning'o? Natebire tikwenda bakamorore. Bakamorore. Karusa iga genda. Nasabiri ochakire Makori ime nabaisi ba Nairobi. Oyo nkwakware ndaturia, nkomesibwa nigo nere ase esare. Mapema eye, timanyete ase ne chiankwa rosi gose ne chiago gose ninki oteba gokora, imoka iga chiirani nyomba, baba soka. Ase eng'encho okomorwa ogocha komorwa, oyonde tari monto okoereria, oyonde tamaeti bwanchani, oyonde tamaeti nki efamiri, oyonde tamaeti nki okorenda omokungu tiangotebi. Okobuna korwa ogochia kobuna omogoro, ekieni eke ogochia gotwara, timaeti naki timaeti naki nde yaani in fact timaeti naki ndakoerese o understand naki biashara amaye mbwate iga, eye neye tintageti kore chianga.